Мамед Алиев. Первый. Винос ми та есть, там игра, да? Давай! Вот так, вот так, давай! А, ца лаьрра, нарушение. Бо. Ну, къинтӀера вац, Ӏам ца ло. Понятное дело, чисто гол засчитаться, их. Вот гол и, полтора метра. Вай хӀу дичи дон, цар дон, и озо йин дон, команда юкъа дӀаяьккхича, и ду бор дара сан. Петя, хожим собар хила. КъинтӀера ваьлла, дера ваьлла дон. КъинтӀера ца ваьлла. Амма ца ло, дела да ца ло. Ну, Ӏавелча дика дара. Вай хьамел венчус, вай гӀиллакхаш лелош, цхьа пекъаш хила дӀадевлла. Вай пекъар хилла вай дӀадевлла дон. Хьажа, цхьа марго никант верцо. Латхер чух цуна югу хьалагӀатти. Дел дара, лергуле тӀа ца дара цо. Супер. Игра, да. О, гомоген, европейский чемпионат мира, гомоген. Кок как болет, как до. ГӀо ма я, да, вала. Жими. Давай! Латара гӀуллакх, гӀиллакх жӀаьлехь ду олуш ду кхо баккхийчара. Аюб, я Аюб! Ай, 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 юха ду. Первый. Лаус! Давай, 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 Рамзан, Рамзан. Хан мел ю хаьий шуна, йисина? ХӀокху сайчунна тӀехь 42 минот. 3 минот кхочуш ю кхин. Сих ма ло, сих ма ло, Хьусайн. Судья, нарушение. Ноги косвенно, да? Асхьабо тӀекхийтира иза, хӀума дац. АргӀила, аргӀила, аргӀила. Центр, центр. Аюб! Эй! Лазим вал хьо. Молодец, хорошо. Ещё раз. Судья, замена! عساك بالآخر. Хьусайн, вало, Хьусайн. Хьусайн, хӀума да. Э, лини тӀе тӀахьина, э. Дела реза хила. Кук мо ю? Де бирка ю до, де бер загайтир, хьая айтир тари муш. Ха дӀаяьлла вайн яьлла хӀокху тӀехь. Бекха! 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 Бекха, время йон, дӀаяьлла. 45 яьлла он. Яьлла, яьлла. ДӀаяьлла время. ТӀетоьхна хилла. Первый, первый, лаус, лаус, лаус. Компенсировать. Пас, лаус. Время. Ха, давай, давай! Пропустите! Ох! Дика хир чу не ари. Чу те? Мама, Рамзан, хьалхила! Ну-ка, если сзади играй, сзади, сзади, сзади. Первый! Бери! Хорошо. Аюб, давай, давай. А, хорошо. Толчок. Судья, и судья кхераш. Церан шайга ду вместо капитан. Я! Судья, блядь, дӀаяьлла хьуна. А, иштта так. Озе! Отходи, де, отходи, отходи, отходи. Юхадовла. Первый! Пас, пас! Хам дӀаяьлла цо, хӀунда аьлча хӀу, оцу тӀе муха туьйра цо. 3 минут юхан хир ю, йиъ дӀаяьлла. Мама, давай, давай! Молодец! Молодец! Рывок дикир. Хьадездаш, хьадездаш! Удар ма яйта! Лов, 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 лов! Аюб, Аюб! Всё. Так. История майдан тӀехь Тевзана ду. Тевзана команда. Кхо-шиъ йолуш ду, толам баьккхи. Соьлжа-ГӀала а дика левзий. Дала тӀаьхье беркате йойла массеран. Молодцы! Дала дукха вахавойла, Сет-Ахьмад. А? Цхьа ши-кхо дош ала. Вистхила, Сет. Суьйре дика хилла хьоме футбол езархой. Делахь, тахана тхан юьрта баьхкина доккха праздник хилира тхуна, дуккха нах гулбелла, хаза самукъа а делира. Дика ловза а левзий, хаза гӀиллакхца чекхбевлла, Дала мукъ лахь. Ловзаргахь Ӏиттало, диканиг а Ӏотто, дӀа а тотта, схьа а тотта, ког а кхета. Цунна вовшийн къинтӀера а довлий, тӀаьхьенна а юха а хьеший эца ма-беззара тӀеэца а беза. Дала тӀаьхье беркате йолуш хила вайн гӀуллакх. Амин, амин. КхидӀа ловзуш хӀара кегийрхой ловзар, хӀара дара хӀокху тӀехь баккха беза вай толам. Да, да. Толам поле тӀехь баккха беза. Важа спорт лело. Дела реза хуьлда массарна вайн. Дела реза массарна хуьлда. Да, да, да. ХӀара хьалхале футболист ду, ма бохуш ду, старая гвардия. Къаналли баьлла. Къаналли. А, къаналли. Цкъа вовшах туху аша, маца туху ца суна. Ша метр лугӀа вовшах ца кхетахь.